Ja, dit gedicht dat hyt Carrickfergus yn de fierte. Carrickfergus is in plak yn Ierlân. En it is ek ûnderwerp fan in âld, hast suver midsiuwsk folksliet, wat yn Ierlân en Skotlân wol songen waard. En ik ha dêr sels in fariaasje op makke. Carrickfergus yn de fierte. It wie justerjûn, de hjerstmoarnejûn, fleide syn jurken oer de pearse Sambuca Nigra. Doe't ik in âld Iersk folkslietsje hearde en ik tocht oan dy. Oan dy, Una Marij, myn noait desperearjend moedich breidske. Ik hie it as in bij yn 'e blommen by dy. Nee, as in wjerweide op 'e sjinpad, as in houdo yn 'e flearbaaien. Mar ik wie ek in kniper oan 'e line, in kwelse platpoat foar de tsjilploech, in muntsjesiker op in tsjinstribbige jikker. It libben wierre tsjin en mei. Doe die ik it achterskeamersrút wer ticht. Hjoed ha se my fiif kear yn 'e earmen prikt, foar't in willige Ier sei, lit my mar bliede. Wa wit wat eintsje bestean noch bliuwt. Joets ik in nulle yn myn murch, dan bliuw ik noch wol even en wit ik op slach wer wat wy, mei gjin inkeld rjocht dêrta, as dea gewoan beleefden. De see is breed by Carrickfergus en einen swimme kin 'k net mear. Fleugels om te fleanen bin 'k brek en elke boat dy't driuwe wol slacht lek. Wat tij, lot en tiden skiede, wa sil 't heel wer meitsje? Inkeld dizze waarmste, justjes oerstjoere groet ferstjoer ik nei dyn lippen, likegoed foargoed. Dit fers hyt Foar dy. Haw ik skreaun foar myn suster. En elk dy't in dichter yn de famylje hat, dy wit wol dat it belangryk is om in suster derby te hawwen dy't de boel wat yn 'e stringen hâldt. Foar dy. Om ús fêste trêd yn it earste rinnen fuort te setten, wa wit wêr. Om itselde noait net weisjen kinnen by in misstap hjir of dêr. Om it skeamel omslach dat wy winne te behâlden op ús reis. Om yn gean en botsen te bespinnen út deselde flarde fleis. Om ús kroast nei jierren grut te krijen mei in wurd twa wize rie. Om har net te flaaien, noch te mijen, mar te lieden nei de die. Om te praten mei deselde mûle, stom te stean foar itselde stik, om te skriemen by de swarte kûle asto earder swijst as ik. Om te mienen by it lot útlizzen, dizze kear hat gjin foarby. Om ús mem postúm it oan te sizzen dat ik earder fleach as dy. Om úteinlik yn it boek te lêzen wat it krekt betsjutte mei om tegearre broer en sus te wêzen, heel de koarte libbensdei. Dit fers is basearre op de Heitske Moai gedichten fan Waling Dykstra. Dy hat der in stik of seis skreaun yn de njoggentjinde iuw oer in âlde boerinne mei in hok fol opsketten bern dy't dy't se amper yn de stringen hâlde koe. En ik ha dêr in eigen ferzje op makke op itselde rymskema en dat hyt Heitske Moais neitinken oer de pasjinten yn it sikehûs. O fij, wat is 't in bjustere boel, ik kin der koart oer krieme. Wat ik hjir haw te bêd en stoel, je soenen se fergrieme. O minskdom mei dyn lek en brek, wat setst dysels, tink ik, foar gek, ast slim siik leist te lizzen, noch comments hast te sizzen. Myn wite skelk ha 'k noch net foar, of it is, wol suster komme, it siicht sa troch de iepen doar, dat is dochs fan it domme? Dy kont, dy moat noch sûkerskjin, mar hat wer oan gjin sjippe sin. De iene eang it prikken, de oare it piltsje slikken. En as ik mei it brochje kom, in oerfloed net te leauwen, dan is 't, sjoch dêr, dat is kofjegrom, dy bôle mei der bliuwe. Je wolle it guon wol grif ferjaan, mar oaren foar de hasse slaan, dy hollebolle fetten, dy mei har sleauwe setten. Nee, ik moat net altyd it swarte sjen, ik earje leave minsken, sa tankber foar ibuprofen, sa sûnder wrydske winsken. Mar drinke soe men guon har bloed, dy't alle oeren, ek wer hjoed, de reade knop oanreitsje om oproerswurk te meitsjen. Guon rochelje it liif ferlern, har longen mâl derhinne, mar freegje wiere Marlboro-men wêr't hjir de smokers binne. Sa sâlt hasto it noait net preaun, bronchitis op it kaartsje skreaun. En wy mar rame en wrotte, en wy bin mei in protte. Myn lean, dat hâldt net werklik oer, ik slyt myn aksjes stikken, fertsjinje lykwols noch gjin stoer ast sjochst wat ik ha te pikken. Noch twa jier moat ik sa foarút, dan gean ik der mei in regeling út, om oan mysels te tinken, bin ik net by de pinken? Ik wie oars ek wol oandien hjoed. Op seal ha wy sa'n mantsje, wat dwersich, mar alhiel net tsjoed, dy krijt twa iel yn 't krantsje. Wat tinkt jo dat er dêrmei docht? Hy haffelt ien en de oare fljocht myn tas yn, in fiskersankje as fol fet sûn betankje. Mar goeie soargen, nacht en dei, ferliend oan sike minsken, se wurde gau op winen wei, wol flugger as wy winsken. It libben is in tinne trie fan breklik treflik blommesier, It saait oer toarre flierren, it mjit guon net de jierren. Dêr bringe se in dichter del, de dea al hast foar eagen, net âld, mar wol mei lykbleek fel, sa wyt as wy noait seagen. Hy hat wat sûnders, helpeleas, hy is de man dy't my útkeas om him de les te lêzen, opmerksumer te wêzen op wat wy sette út 'e wei foar jimme kom mar omkes mei hert en siel sa foar sa nei o jimme maarteblomkes no sit myn tsjinst der alwer op tink om dyn kostbere herteklop do minske it giet dy goed mei better reader bloed. In oersetting fan de Russyske dichteres Anna Achmatova. Dy hat in stik of wat Noardlike elegyen skreaun en dit is de fjirde. Noardlike elegyen fjouwer. Oantinkens hawwe trije tiidrekken. En it earste begjint mei de dei fan juster. De siele rêst ûnder syn hearlike bôge. It liif genietet syn hearlik skaad. Laitsjen bestiet noch, triennen floeie, de inketflek op 'e tafel is net ferfage. In tút is as in segel op it hert, unyk, dachsizzend, ûnferjitlik. Mar dit stik duorret mar koart. Dan is de bôge ferdwûn en earne yn in bûtenwyk stiet fansiden in hûs by 't winter kâld, yn 'e simmer hyt, dêr't spinnen krûpe troch it stof. Dêr't fjurrige brieven ferskimmelje en de portretten stikemwei feroarje. Minsken besytsje it as wie it in grêf. Waskje thús mei sjippe de hannen en pinke in inkeld tin trientsje fuort. Út wurge eagen. Sykhelje swier. Mar de klok tikket en de iene maitiid wurdt de oare. De loft slacht rôze út, de stêden nimme oare nammen oan en tsjûgen fan wat barde binne wei om mei te gûlen, om mei stil te stean. Geasten dy't wy net mear oproppe, se sille stadichwei fan ús fuortgean. Har weromkomst soe ferskriklik wêze. Wer wekker, witte wy, wy binne sels it paad nei dat ôfsûndere hûs kwyt. En stikkend fan skamte en lilkens drave wy derhinne, mar as yn in dream, alles is oars. Minsken, dingen, muorren, nimmen ken ús. Wy binne frjemden oan it ferkearde adres, goeie God. En dan komt de bitterste fan oeren. Wy begripe dat it ús net dwaalik wie wat west hat yn ús libben te bewarjen. Dat ús libben hast like fier wei fan ús is as foar ús buorman in doar fierderop. Dat wy de ferstoarnen net werkenne soene en dat dejingen dy't God fan ús skate it skoan sûnder ús rêde. Wy sjogge sels dat alles sa it bêste is.